What's the guy's son? Hello, congratulations, baby girl. Woo! You're engaged. Well, Michael is going to propose to you tomorrow, and he was really sweet in inviting me to be a part of the beginning of it. But right now, I'm on my way to a retreat, mandatory retreat for school, but know that I am there in spirit, and I, even though I'm not there for the beginning of it, I will continue to be there for the lifetime that's to go. I am beyond excited to see your reaction. Michael put a lot of thought into this, so it just shows how much he loves you. And I know it might have taken a while, but y'all are a power couple. Y'all continue to thrive and are gonna do amazing. I'm so excited, and thank you, and congratulations to you both, Michael, Karen Lacachin, probably maybe Salas, I don't know. Congratulations to Lonnie, and congratulations to Galexis. They are gonna have beautiful, they're gonna be the most beautiful flower girls, and I am so excited for this journey that you are gonna embark on. I love you guys. I love you, baby girl. Pues Karen, mi reina, hicimos todo lo posible porque tuvieras un día maravilloso. Y yo sé que te vas a divertir muchísimo porque pues te llevas parte de mi corazón, que es mi bebé. Todo se ha planeado con los gustos tuyos y los de Maikito en mente. Entonces esperamos que en este día lo goces al 150%, porque te lo mereces. Te mereces un día lleno de emociones, un día lleno de sueños. Y pues, qué mejor que con mi bebé, que esos sueños se te van a hacer realidad, junto con mis preciosas hermosuras que acabo de dejar y se miran preciosas porque pues cada una de ellas tienen la semillita que sembraron tú y Michael y van a seguir sembrando en los siguientes años que vengan. Te quiero mucho, pero más te quiere. I love you. Vaya. Sí. ¿Dónde está el table? Le fui a buscar, pero no lo encontré. ¿No lo encontraste? Ahí está la cobija. ¿Dónde está la cobija? Sí, ahí, si quieres ir a la cobija. You can sit right here. I just need it when I have to feed the baby. No. Este, si trago un mic con una pequeña bien buena de mezcal, ¿no? Está bien buena. ¿Do you have any advice for Michael and Karen? ¿Dónde? A ver. Que sean, yo les deseo mucha suerte y que sean muy felices en su, toda su vida, que sean felices. Y que Dios me los cuide y me los bendiga, que sean muy felices. Eso les deseo con mucho corazón, de todo mi corazón. La clave es comunicación. Se tiene que comunicar para que sean felices. ¿Tienen consejos para Michael y Karen? Pues les deseo que sean muy felices y principalmente que se respeten y se comuniquen y se quiera matrimonio. Lo bendecirá siempre su Diosito. Gracias. Yvonne, ¿tienes mensaje o consejo para Michael y Karen? ¿Consejo? ¿O mensaje? Lo que quieras. Consejo no se puede. No, primero allá, primero allá. A ver, a ver. ¿Consejo o mensaje? Hay que spin on it. ¿Mensaje? Ojalá que diga que sí. ¿Ustedes? ¿Mensaje? ¿No? Ya se lo dimos en privado, se va antes de venir acá. Ándale. Ya sabe. Ándale. Que se pongan las pilas nomás. Ándale. Lo que él dijo por dos. Any advice or message for Michael and Karen? Be happy, enjoy your life. Tata.
Órale. I think cheeseburgers go well with fries. Alright, sale, sale. ¿Tienen consejo o mensaje para Michael y Karen? Creo que sean muy felices. Tengan confianza uno al otro. Para que perdure su matrimonio. Amén. Alright. ¿Dónde se fue mi Nina? Nina Laura. Nina, message or... I've already done mine. Oh, okay, okay. All right. Sale. Sale. ¿Tienen mensaje o consejo para Karen y Michael? Good luck. Se acabó la libertad. Mira eso. Ya estuvo. Nina, adelante. Mensaje para Michael y Karen. Oh, felicidades a los novios, recién novios, ya tengo 5 años de novios, ¿verdad? Pues que sean felices y ahí está mi hijo, se lo regaló con todo el anillo. Y pues se les desea todo este Luis y yo. Qué bueno que pues lo felicito a Michael y Karen en este día muy especial. Aquí estamos. Como sea, aquí estamos. Y que sean felices. All right. Thank you. Cool. Hello, hello, hello. Where they at? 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 Ya, su libertad, ya se... Entonces, me voy a tirar. Pues ahí nos va a ver. Ya. Vente. ¡Ey, Sophie! Sophie. Sophia, over here, now. Now. Excuse me, mijo. Can you move? That's Diego, right? Hey, Diego. Over here. Come here, hurry up. Hurry up this way, please. Hi dear. Put the scooter down. Here, come here. Hurry. Hey, where's Michael? She's right there. They're long. Like we all are. Lydia. I'm over here. Ahora sí, gole. Hola, oigan, ¿no la ven por allá? ¿No la ven? ¿No la vieron? ¡Karen! ¡Karen! Por ahí está una pared, por ahí. Mira, si no vienen 5 minutos, me voy. ¿Es un veo? Honey. Honey. Say hi. Say hi. I was about to start. Is it like, no, that's not Jamie. Everyone's watching his muscles aquí, mira. All fucking nosy. Ahí está el papá de Michael. Just taking pictures of squirrels. Okay, ahora sí, ¿qué dijo? I'm just running back. She's like, Jason! ¿Qué empieza? Check 1, 2, 3, 4, 5. Mom's coming. Michael, yeah, Karen. Does she want to see us all? We're all waiting for Karen. Dang! Make sure they don't come back from over here. Oh yeah. No va a venir. Ya todos para la casa. No va a llegar por acá. No va a llegar. Nunca va a llegar. Ni modo. Nervous, Michael. So you know Karen. He was nervous. MK, Mary. Michael, you want me to end it and then restart it? Yeah.
Right now, when the mariachi starts, put it live. Grab onto Jay. Grab onto Jay. Y aquí te tenemos. Bye. Bye. Bien, bien, bien. Yo quiero decirte que necesitas un cabrón como él. Alguien que te va a querer cuando estás enfermo. ¿Y no? Estos son para ti. Pero pues, la verdad, desde el primer vez que te vi, me enamoré de ti. Yo creo que sepas que yo te quiero por toda la vida. Y pues, no sé, tú y yo en la iglesia, casándonos, no sé, piénsalo, pero no. Oh. Digo que sí. Yeah.
querer, con eso quise cantar. The question is, do you like it? Se casan y ya no quieren tomar. ¿Ya? La suegra, mi suegra. A ver tú. ¿Usted? ¿A manejar? Suegra, una. Unas dos. Ahí agarrando la postura. Dale tía, dale tía. Para que te saque el... Se quedó aquí el... ¡Eh! ¡Oh tía! ¿Te has hecho tres? No, yo no, yo ando manejando. Mira. No, mi papá. Ok, pero un chorrito yo. Un clic, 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 clic. Tres shots. O así de lento. No, pero no sé cómo. Dale, dale, dale. ¿Ya? No, you're not. You came in the Uber. Por la que trae la botella. Yo no te alerto. Fondo. Go give some to Ashley. Oh, yeah, Ashley. Ashley and Jeremy, they brought her. Jay, you driving? I don't think I do. No, I'm not driving. You driving now? No. Yeah, Laura's driving. Oh, there you go. No, I'm driving. Yeah, I'm driving. No, take car. Yeah, Laura. No, I'm driving. Just one. ¿A qué huele? A la boca de los demás. ¿Quién no se avaló la boca, güey? Huele a hocico. ¿Quién brush your teeth? Ah, nada. ¿Sí le
éxito. He's gonna finish all of it right now. What? He's like, it's so horrible. This is bad for you guys. You guys know that? It's, Correle, Mr. Shots in Malibu. 40% alcohol. Go, go, go. Go, go, go. Shot, shot, shot. Fondo, fondo. Y no sabía. Y así esperamos en Dios que sea. Los quiero mucho y muchas felicidades a los dos, ¿eh? Ok, ¿a quién más le doy? Mucho. ¿A Laura? A la mamá de Karen. Sí, sí, o al papá de Karen. Dame los vasitos. A la mamá de Karen. Un vaso, papi, tío. La mamá de Karen, no corra, por favor. Debe estar en una flor roja. No, no, no. No, no, no. En la web, comadre. El papá que está escondido. A ver, a ver, a ver, vamos. No, pues qué me queda decir, nada más que pues decidieron ya un paso dar más arriba de lo que ya ya tienen, ya tienen dos muchachitos, dos niñas. Si su decisión fue seguir ya el matrimonio, pues les deseo todo lo mejor. Y yo pienso y que van a estar bien. No pienso, van a estar bien. Si Dios quiere. Si Dios quiere. Y los papás estamos para apoyarlo. Y estamos para apoyarlo, exactamente. Pues hasta la fecha tenemos. El apoyo siempre ha estado ahí. Gracias. Bye. Mic drop. Para que siga una relación buena. El secreto. No sabe. No, oye, no sabe. Aguantarlas. No sabe. No, pero pues qué secreto. La mujer siempre va a tener la razón. A ver, que diga que se vea.
Préstala a mi hermana, el secreto. Porque ella sabe mucho. El secreto. Es que no saben cuál es el secreto. El consejo que le dé es para mí también. ¿Cómo? La receta. Pues ya quedó reboto, entonces no. Yo soy la menos a ver. Él es el que tiene que ser. Está casado. Andrenina. Ya llevo dos. El secreto para que yo más matrimonio. El secreto usted, no revise el teléfono. Ya habla. Si quieres ser feliz, no revises el celular. Dale, Laura. No, pues más que nada, felicidades, mamacita. Estás juntando una familia. Te estás llevando a mi tesoro más grande, uno de mis tesoros más grandes, te he dicho. Bienvenida. Siempre te he dicho que eres un amor de Dios, una hija que siempre quise. Y pues Diosito siempre escucha nuestras oraciones. Así que me la mandó y junto con otras dos bebitas y que ahí no pare la máquina, mami. Michael wants a big family, so I'll welcome you. I've always welcomed you. You're always welcome anywhere Tata and I go. You're more than welcome. Y pues, ¿qué te voy a decir? La comunicación, mami. La comunicación, el amor. Siempre ayúdense uno al otro. En las buenas, en las malas, porque eso es lo que te ayuda a salir diario, diario. Así que échale ganas, que esa llama de la pasión y del fuego nunca se acabe. Que siempre esté encendida, porque eso es la magia de un matrimonio. Aparte de la comunicación, ¿verdad? Pero más que nada esa magia. Esa magia siempre tiene que estar ahí. Nunca apagues esa luz. Yo te quiero dar gracias. No, no. Yo te quiero felicitar. Por tener nombre de mamá. Porque te llevaste un caballo fino. Un gallo de pelea. Un toro seguro. Un toro. De percha. Un toro cebú. Un caballo andaluz. Un caballo frisio que baila. Hasta canta el hijo de la chica. Un frisio. Una guapura de hombre. Entraste en una familia con mucho drama. Con mucho amor. Con mucho felicidad. Y este Who's fiance is that? Quiero felicitar a ti porque te vas a llevar a mi mujer. ¡Es la mujer que vino! Leal. Leal, muy leal. ¿Quieres llorar? Y pues que te quiere y te ama mucho. I was kind of shy to tell you a couple of things that, estamos pasando el microphone, pero quiero decirles congratulations, both of you guys. Your little family is amazing, so beautiful. We grew up together, fuimos chiquillos juntos. Tienes una mujer de oro, una mujer de oro. Tú, mi hijo, eres un hombre de oro. Los dos tienen un corazón hermoso. I know God is going to bless you guys with a beautiful marriage. And I can't wait to see you guys in church, getting married, hugging you guys. I just want to say God bless, and I love you guys. I love you guys so much. You guys mean the world to me. Thank you, Maikito, for loving me so much, mijo. I love you, mijo.